14. märts on Kristen Jaak Petersoni sünnipäev. Ühtlasi on see ka Eestis emakeelepäev. Läksime uurisime Tartu linnakodanikelt, mis meenub neile nimega Kristen Jaak Peterson. Mis teile seostub nimega Kristen Jaak Peterson? Emakeelepäev. Eesti keel. Kõndis... Kus sa kõndist? Lätist. Riias Tartu või vastupidi. Eesti keel. No Eestimaa, jah. Eesti. Eesti peamiselt. Kas see oli see, kes kõndis sealt Riias Tartusse? Ja suuri hästi noorelt. Me oleme juba targad. Nii et Eesti jääb peamiselt siiski. Kodumaa. Tüme nii. Fortunately, I've never heard of him. Yeah, me neither. We just got to Estonia, so yeah. Humanitaar vallas. Nii. Ja nüüd, kui hakata täpsemalt mõtlema, nii suur kuju Tartu linnas, Toome mäel. Aga millega ta siis on Eesti igatahes kirjandus vallas? Näljakas. Aga see kuju seal Toome mäel. Ei, tegelikult seostub eesti keel. Riia käimine. Ma ei oskagi öelda. See kuju Toome mäel, see suure keppiga. Ja kõndis, issar, kui ma nüüd valesti ütlen, see on piinlik. Tartust Riiga, jah, täpselt. Ja ta vist ütles ka, et kas siis selle maa keel laulu tuulesi või taevani tõustes isa kohta taeval otsida midagi sellist. Mingi lause, jah. Ja põhikoolis kirjutasin hästi palju mingeid kaunid laused tema kohta. Emakeelepäev, loomulikult. See, kuidas Kristen Jaak läks Riiast Tartu jala. Petersoni gümnaasium. Tartus. Minge vaatake kuju üle, väga ilus on seal Toome mäel. Ma olen koolis kuulnud temast. Ja ma arvan, et on kirjanik. Oli. Ma ei oska vastata. Kristen Jaak Peterson esimese asjana ma tean, et ta kõndis Tartust Riiga. Ma teadsin varem ka teisi asju, aga praegu ei tule meelde. Ta oli mingit sorti keeleuuendaja minu arvates. Ma ei tea. Tema nime enne kool on. Ei ole eriti palju sellest küll kuulnud. Ja ma ka. Aga koolis oleme temast väga tihti rääkinud. Seoses erinevate eestikeelsete raamatutega. Ja sellest koolis ka nagu lähemalt tuttavaks on selle kooliga. Ta esimese asjana tuleb see suur kuju meelde. Ma arvan, et see ongi esimene seos. Suur kuju nii füüsilises mõttes kui sümboli mõttes. Et Eesti kultuuri ja kirjanduse suur kuju. Emakeelepäev. Kool, kindlasti. Jah, kool ja ka emakeelepäev. Ja luuletused. Ja kuju. Siin kuskil Toome mäel. Ja ta vist läks Tartust Riiga ka. Ja see ka, jah. Võimas mees. Läks jalgsi Riiga. Peame emakeele päeva. Luuletused. Eesti keele tund. Siuke koolis õpitu. Kõigepealt seostub see kuju Toome mäel. Siis eesti keelse luule algus sünd. Siis tema poemid Kuu ja mis seal oli see kuulejale. Ma täpselt muidugi võib-olla kõik ei mäleta, aga see oli üks väga tähtis ja väga selline karismaatiline noor mees, kes küll väga noorelt suri, eks ole, aga siis kõik teavad, kuidas ta käis Riias ja jala vist ja tuli tagasi. Ja oli ilmselt eeskujuks päris paljudele, kuigi ta vist luuletas üsnagi nagu saksa luulest inspireerituna, mul tundub, et aga siis ikkagi ma arvan, et see on vägagi nagu Eesti luulet hiljem ka mõjutanud, siis need ideaalid üleüldse, et see mõte kui niisugune, et ühele hästi noorele mehele tuli pähe, et kui luule on võimalik saksa keeles seda siin luuletada, et miks siis eesti keeles ei peaks olema võimalik, et kas siis selle maa keel ei või laulu tuules tõusta taevani. Minu mõelest see mõte oli nagu omas ajas kindlasti väga innovaatiline, et selle peale võibolla kaasaegs, et see kontekst oli selline, kus Eesti
võib-olla paljud kaasaegsed ei osanud isegi lugeda võib-olla või lugemisoskus oli kesine ja raamatuid oli väga vähe, et siis ja luulet veel seda enam on, et luulet olid ju lugenud ainult saksa keeles, siis tegelikult imetlusväärne mõte, et keegi noh, hästi julge mõte, et hakkan luuletama oma ema keeles, et miks ei võiks. Kristjan Jaak Peterson on Tartu linnakodanike südames ka tänapäeval. Teda meenutatakse läbi tema tekstide kui ka jalutuskäiguga Tartu striiga.